Nous sommes en 1961. Alors que tout le monde attend le champion du monde Brabham sur la ligne d'arrivée, un jeune loup écossais joue sa carte parmi les cracks. Son nom, Jim Clark. Il triomphera ensuite en 63, 64 et 65. Un record qui le fait entrer dans la légende de Pau. Suite à la tragédie du Mans, qui eut lieu un an avant, le Grand Prix de Pau n'aura pas lieu en 1956. C'est donc en 1957 que Jean Bérat remportera sa 3e victoire consécutive, et ce, malgré la résistance de Harry Schell. Il sera chaleureusement félicité à l'arrivée par Henri Loustalent, président de l'Automobile Club basco-béarnais, et par le maire de Pau d'alors, Louis Salnave, qui ont beaucoup œuvré pour que le circuit reçoive ses nouvelles installations permanentes. Après cette 7e victoire des Maserati, ce sont les petites Cooper 1500 qui vont s'illustrer. Nous sommes en 1958 et 1959 et c'est Maurice Trintignant, qui avait débuté sur le circuit 20 ans plus tôt, qui passe en premier le drapeau à damier. En 1960, Jack Brabham lui succédera au palmarès. C'est en 1961 que débute le règne Lotus. Jim Clark remporte à Pau son premier succès international, précédant Bonnier et la Maserati de Randini. Durant les années 60, la sécurité n'était pas la même qu'aujourd'hui. Il n'y avait ni rails de sécurité, ni bac à sable pour retenir les voitures. De ce fait, durant le montage du circuit, un balai de camions portant des ballots de paille venait illustrer le tracé. Une fois le Grand Prix fini, ces ballots de paille étaient vendus aux enchères à la maison du paysan à Pau. En 1962, Maurice Trintignant renoue avec la victoire. Ce sera son plus beau succès au volant d'une Lotus de l'équipe Rob Walker. Jim Clark ayant renoncé, Ricardo Rodriguez termine second sur Ferrari. L'année suivante, les Lotus 25 de Clark et Trevor Taylor sont inabordables. Et ce, malgré les efforts de Seifert et Trintignant qui devront finalement renoncer.